بسم الله الرحمن الرحيم. Zedún Ruáingga báiyain ól decór baáre bútore asó, onorár muúntu uggúa muktasór ayator tukura loiyóre házir ói giyé, acá gorír fottí uggúa báiyain di amólor niyote fúni amól goríba, ar zeddúr fare eddúr arek báiyor hañsé cíyar goríba bóli. Ayat óilde, بسم الله الرحمن الرحيم. لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Allah pak tabarak wa taala ayat ibár mazé formadde, ó bani Adamor aulad ól, ó bani Adamor fuain ól, tuáñra duniyair mazé sodka háirat goró de hín, ar zonor ekkán ehsáni goijjó, ar zonor hañsé, ar uggúa báiye tuáñr hañsé de tuáñra Allar wasita loi, Rosulor wasita loi honó ciz maga guza goijjé, tuáñra sodka háirat diyó de óile, sodka háirat hínoré baki rakíbar cesta goríba, tuáñra hínoré nosto goríbar, borbad dibar fikir no goríba. Borbad zade keéngorí? لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Sodka háirat hín batel ói zagói. Ek lombor ekkán biyaram óilde mon, ehsán zita, kuñça diya. E aññí edún edún sodka gorí de bonda, folana macor mazé folanare edún thiañ di, dosana macor mazé edún thiañ di, folana gurubor mazé edún thiañ di, folana mosjidor mazé edún edún thiañ di, folana hefzanat edún edún dan gorí. Iín hoiyóre de asé ehsán zita kuñça diya. Ibár zoriya tuáñr sodka háirat zedún goijjíla, edúnor ajor borbad zaibói goi. Iín ajor ókkol baki no táibo. Dui lombor mazé wal aza, hoctho diyóre. Ze maincóre ehsáni goijjíla, ze maincóre sodka háirat dila, manúic ibáre hoctho di, tokolif di, manúic ibáre tuáñttu icca motabek bebohár gorí, tuáñr mone zeén hoó eén estemal gorí, manúic ibáre hoctho diyóre sodka hínoré borbad no diba, manúic ibáre sodkar bodolar mazé tuñí haza araiyó de óile, sodkar bodolar mazé tuáñr hédmot goraiyó de óile, sodkar bodolar mazé tuñí honókkan ibáttu honó ciz loiyó de óito gile, tuáñr sodkar ajor hín borbad zaibói goi, kissú no faiba. Etolla sodka háirat goijjí de, sodka háirat goijjí de híbaye zare diye tare ehsáni goijjé de no, zibáye loiye híbaye diye de híbare ehsáni goijjé de. Kiyá? Tuáñr sodka gín e manúic íbaye loonor zoriya, ek lombor mazé de asé tuáñr malor de asé batini fak ói giyé goi, dui lombor mazé tuáñr bola musibot dur ói giyé goi. Etolla Allar nobi hádis corifor mazé boyan goijjé de, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اليد العليا خير من يد السفلى. Uoror át ziyán asé yían bicí behétor nisor átottú aró. Zodi hoóñtte behétor óibo de, zeéñtte añára sodka háirat diyóre uoror át boni faijjí de, uoror át yían añára uore rakí fari, yíanor zoriya uitarttú honókkan sodkar usíla loi honókkan jinis hásil no gorí, hítaralla aññí hédmot no gorí, hítara aññí maincór cíkkar mazé ocómmani no gorí. Zodi maincór cíkkar mazé ocómmani goijjí, zodi sodka diyóre hítara aññí zeén mone hoó bebohár goijjí, zendilla mone hoó héndilla estemal goijjí, ejji zendilla mone hoó héndilla estemal goijjí de óile añára behétor no tákiyum, behétor át no tákiyum, behétor át boni zaiyum boi. Sodka hínor ajor no faiyum de no faiyum, aró azafor, ikabor mustahek boni zaiyum boi. Etolla añára zettóran fari hettóran sodka háirat gorí de héçe añára hínoré one kúñça diyóre, hoctho diyóre, tokolif di, hínoré borbad dibar cesta no goijjúm. Ajor hín baki raikíbar cesta goijjúm. Allah moré ar onoráre ze sodka háirat gorí, hín kiyamot foijjonto baki raikí fare de, hé torika loi soliyóre duniyattú jonnoti boni zaibar toufik dan gorouk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.